Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 5, a neu 1 pan 11 ciang. Khatvei Gennesaret tuilipi gei-ah Jesu a din laitakin a kimah mihonpi hong kikhaikawmin Pasian thu a ngai uh hi. Tua laitakin tuili gei-a khawl gunkuang nih a mu hi. Ngabengte gunkuang sung panin paikhia uh a, a ngente uh a sawp uh hi. Gunkuang nih lak pan Simon gunkuang tungah Jesu a kahtoh khit ciangin gunkuang tuipi gei pan tawmno a kihal nadingin a gen hi. Tua ciangin gunkuang tungah amah tu-in mihonpite thu a hilh hi. A thuhilh a man khit ciangin Jesu in Simon kiangah, "Ngasa na mat theih nadingin tui thukna ah na ngen pai in," ci-in thu a pia hi. Simon in, "Sia aw, kote in zan thapai-in ka hahkat uh hangin ngasa khat zong ka man kei uh hi. Ahi hangin thu nong piak bangin ngen ka pai ding uh hi," a ci hi. Amaute in a thupiak bangin a hih uh ciangin ngasa tampi awk ahih manin a ngente uh kikek dektak hi. Tua ahih manin a dang gunkuang khata om a lawmte zong hong pai-in hong huh nadingin amaute in a khut uh van a, amaute hong pai-in gunkuang tigel sungah a koih uh ciangin dimlua ahih manin a tum dektak hi. Simon Peter in hih thupiang a muh ciangin Jesu mai-ah khukdinin, "Topa aw, ka kiang pan paikhia in. Bang hang hiam cihleh keimah in mawhnei mi ka hi hi," a ci hi. Bang hang hiam cihleh amah le a pawlte khempeuh in tua zahta ngasa a mat uh lamdang a sa uh hi. Tua mah bangin Simon kikoppihte ahi Zebedi tapa James le John-te in zong lamdang a sa uh hi. Tua ciangin Jesu in Simon kiangah, "Lau kei in, tu-a kipan mite na man ding hi," a ci hi. Amaute in tuipi gei-ah a gunkuangte uh a khawlsak khit uh ciangin a neihsa khempeuh uh nusia-in Jesu nung a zui uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.